Tun i thulu dingah pai ni maw. Ale, tuni pen na Pasian mu dingin kiging in ci hi a, mate. En, zanin ah minute 15 bang, val deuh bang gen thei hi manin ah lungdam mahmah ing. Zan a i gen pen a bangcite in Pasian mu ding ci a le, zanin ah i genna ah, hehpihna tawh kei genna ah a phawk kha lai om na guai. Lungsim siangthote in Topa a mu ding uh hi. Ok, tuni in ah a thu nihna pai ni in ah. Tuni pen note mai-ah thu gen ning ka hih ciangah excite kei in ah, a bangci hiam thei lo, ka zun bang suaksuak mai. Excite kei ka hih ciang maw. En, tuni in ah Topa mu ding hi cih a zom a en ni ei. En, i kam ngah dingin ah, i kam ngah dingah Jeremiah lian 29 a neu 13. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi, ci hi. Pasian tawh kimu dingin ah i zon kul hi. Pasian in hong zong un ci hi. Nong zon uh leh nong mu ding uh hi. Bangci leng lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci. Tua ahih manin Pasian mu nading pen nam nih om a. En, zan nitak a i zak, zan hang nitak a i zakte pen siasih tawntungna a tuak dinga Pasian muhna hi a. Tuni a i genna pen tawntung nuntakna ngah nadinga, tawntung nuntakna ngah nadinga Pasian muhdan. Zan a pen bel i kikhel kei leh, Topa hong hilh lai-in i kikhel kei leh, Pasian tawh i kimu takteh sihna ngah nadinga Pasian a mu i kha ding hi hang ci hi. A zom a en ni maw, lungdam ei. En ah, pai zatzat ni in ah, Pasian in hong zong un ci ngiat hi. A zom ah, en, Pasian in hong zong un a ci Pasian hi. Kei nong zong ding uh a, lungsim takpi tawh nong zon uh leh bek nong mu ding uh hi. Pasian pen lungsim bek a zong hi a, Pasian in na sunga om itna hong kal Pasian hi. Na kam, ai na, note Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, amaute biakpiakna pia dingin hong pai uh tak ciangin a kam uh khum dakdak in ah, ahi hang a lungsimte uh kei tawh kigamla hi ci. Tua ahih manin Topa i kam tawh kizong thei lo ding hi. Kam siam tawh Topa zong zo lo ding hi hang. La siamna tawh zong Topa zong zo kei ni. Thugen siamna tawh zong Topa zong zo kei ni. I zon theih pen bang, lungsim takpi tawh i it leh bek Topa tawh kimu ding hi hang. Amen. Amen. Lungdam ei guai. In, hih lai-ah a zom ah bangci a hiam cih leh, kiniamkhiat in hong zong un ci hi. Thu ngen in hong zong un ci. Khangtangthu nihna lian 7 a neu 14na, kiniamkhiat in hong zong un ci hi. Thu ngen in hong zong un ci hi. Gitlohna teng nusia in hong zong un ci hi. Amen. Lungsim takpi tawh Topa zong hi cih takteh bang hi ding? Topa mai-ah kiniamkhiat a zong hi ding. Hello, hello. Thu ngen a zong hi ding. Gitlohna nusia zong ding. Tua hi leh bek kei nong mu ding uh hi ci hi. Jeremiah 29:13 ah, Late 105 a neu 4nate, Isaiah 55 a neu 6te ah, lungsim khempeuhte Topa zong un. Topa le ama hatna zong tawntung un. Zingsang khat zong ding, pawi ciang zong ding ci lo, zong tawntung un. Isaiah sungah a hun om lai, a kimuh theih lai-in amah zong un ci hi. Amen. Kimuh theih nawn lo hun hong tung ding hi. Zan in ah sagih vei, mate, Topa kiangah Topan sam in a pai nawn lo takteh Topa Hosea lian 10 a neu 12, Mate lian 6 a neu 33te i zon tak ciangin ah, tu hun in Topa zon ding hun ahi hi. Hosea sungah In lo thakte kalkham unla, thumaante tuh unla, tua tawh kei hong zong un ci hi Topa in. Mataw. In khatvei Sia Do Thang in ah, Sia Do Thang in thu gen in lo thak kalkham ding in ah, khaici thak vawh ding a cih leh tangval ciamnui khat in, ken a dang a thak khat deih zawng ci bang ai tam thei keng in maw. Hong gen nawn kei ning in. In hih lai-ah lo thakte kalkham dingin thuman thak. In i lungsim sungah a sia teng pholak khia dingin Topa thuman tuh ding hi hang. Topa le ama ukna zong masa pen un. Tua ahih manin ah leitungah i zon ding tampi tak om a, zi i zon ding hong om a, pasal i zon hun ding hong zong hong om ding a, sum le pai i zon hun zong hong om ding a, nasep silbawlna zong i zon hun hong om kha mah ding hi. Ahi hang Mate sungah na zon ding khempeuh lak zong ding a kici lem peuh lakah na zon masak penpen ding pen Pasian hi ci hi. Amen. Pasian zong masa ding hi hang. Pasian zong masa peuh leng a dang khempeuh mu ding hi hang. Hih lai-ah i et tak ciangin ah a zom a paisuk ni maw, lim ah. En group nih om ahi ve. In mopa tawh a kimu ding monu nam nih na om in, Kha Siangtho tawh a kidim le a kidim lo phuaih nih na om hi. Tua ahih manin ah hih tunin hiah i tut phengphang hangin ah pawlkhat pen a dim hi kha ding a, pawlkhat a dim nai lo hi kha thei ding hi hang. Tua ahih manin ah nungak pil nga le a hai nga nih na om se hi. Tua ahih manin den a a hai nga teng pen Topa tawh a kimuh takteh amau a pen sih nading a kimu hong hi ding a, a pil nga teng pen Topa tawh nuntak tawntungna luahkhop theih nading a muhna hong hi ding hi. Tua ahih manin Topa tawh kimu dingin kithawi in kiging in i cih takteh a bang lam pana kiging mawk ding hiam? Tawntung nuntakna a ngah dingah a kiging dingah kihanthawnte hi hang. Amen. En sihna tuah nadinga thukhenna a thuak, sihna tuah nadinga Topa a mu khong i hih khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin Topa in hong zong un a cih lai-in amah muh theih banga a om lai-in amah i zon kei leh amah tawh i kimuh taktakte bel note kong thei ngei kei hi a cihte i kha ding hi hang. Mate, lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah tua le Kha Siangtho, tua le Kha Siangtho tawh kidim maw kidim lo bangci i thei thei tam? Nang Kha Siangtho ngah na hia, ngah nai lo na hia? Kha Siangtho nei na hia, nei nai lo na hia? Nei nai lo na hia, nei lo na hia? Sawn sawn lailai. Kha Siangtho nei na hia, ahih kei leh nei nai lo na hia, nei lo na hia? Nei nai lo. Teichara bo. Mata, a nei khinkhian zong om kha ding. Tua le Kha Siangtho nei ka hiam, nei lo ka hiam, bangci dana kithei thei ding hiam? A zom ah hehpihna tawh sanggampa nong na khat sak aw, mipi in i sim thei dingin ah. Kha Siangtho tawh kidim cih pen Kha Siangtho neihsa na hiam? Kha Siangtho in nang hong uk hiam, hong uk lo hiam cihna hi ci nambat khat. I tel, a tel baih na guai. Kha Siangtho nei maw nei lo cih pen nang na nuntakna Kha Siangtho in hong uk maw uk lo cih hi ci. Tua le nang na nuntakna pen Kha Siangtho ukna sungah om na hia, om lo? Tua le nang le nang kithei ding na hi ve. Kha Siangtho ukna sungah na om le nang Kha Siangtho a nei na hi ve. Maw? En Kha Siangtho tawh kidimna ah a lamdang mahmah feeling kisam lo hi. Amen. Kha Siangtho nei ing, Kha Siangtho tawh kidim ing cih pen a tuam vilvel extraordinary kisam lo hi. Ahi ve. Mate, feeling a tuam kei, Kha Siangtho ka ngah ciang feeling a tuam kei hong hi na, in kilumkhuk kei, tua Kha Siangtho in kilumkhuk ding hong sawl ngei lo ding hi. Kha Siangtho tawh kidimna a lamdang mahmah feeling kisam lo a, ei sungah Christ vangliatna a dim ding a kisam ahi hi. A taktak thu ah Kha Siangtho tawh kidim cih pen a tumdang diak hi lo, Khristian nuntakna i nisim i tuah ngeina tengah a siangtho nuntakna nei a, Topa adinga nasepna pongman siangtho taka nuntakna pen Kha Siangtho tawh a omkhawm khin hi hang ci ei ve. Aina, Kha Siangtho tawh i nuntak theihna, siangtho nuntakna sungah i kalsuan theihna. Hih a tuam dang kei kha, khami ci dinga ka tala a san veva khat suang den kei ding ci hi lo. Ka nisim nuntakna Kha Siangtho ki-uksak maw, ki-uksak lo cih pen tua hi ci. Na nisim nuntakna na seh leina i Topa khut sungah ki-ukna na ngah leh Kha Siangtho ukna a ngah hi teh. Kha Siangtho in tua ding. A zom a en suk lai ni. En Kha Siangtho i ngah theihna, ken ngah Kha Siangtho ngah ka hiam, ngah lo ka hiam cih i kitel theihna. Thu thum en lai ni maw. Nambat khatna bang hiam cih leh, the presence of Christ. In i sungah Jesu nungta maw, nungta lo. Jesu in hong ompih maw, ompih lo. Pasian ompihna nei maw, nei lo. Pasian ompihna sungah om maw, om lo. Tua pen Kha Siangtho nei maw, nei lo hi pah lel hi. Kha Siangtho na neih kei leh Pasian sungah om cih bang hi tuan lo. Kha Siangtho na neih leh nang zong Pasian hehpihna le Pasian ompihna sungah a om hi teh. Tua ahih manin Kha Siangtho in hong nusia nai lo a, hong ompih den hi. The presence of Christ, the presence of Holy Spirit a om den hi. Zingsang tunga khuavak mana kitho hi lo a, la siam, la phuakte siam, la phuak siamte cih mate ana. Zingsanga Topa in hong phong ahih mana tho hi hang. Amen. In Pasian in hong ompih ahih manin, i thungetnate hong dawng ahih manin, tu ciangciang mi a 500, a 600 pen state dangdang pan pawi sim dinga hong pai a, lamkal ah accident khat zong i tuah lohna pen Pasian ompihna hi pah lo hiam? Pasian ompihna a ngah hi lo hiam ei zong? Zan nitakin buai mahmah hanga, thu ngen hanga, a hiang lampi Topa in hong honsakin pamah biakpiakna zong nuamtak i zang thei a. Tuni in ah hih lai-ah nivang thakte i zat a, i thungetna Topa in hong dawng hi lo hiam? Tua zong the presence of Christ hi lo hiam? Kha Siangtho ompihna hi pah lo hiam? Kha Siangtho in hong ompih hi. A piahtana pen Kha Siangtho hong ompih napi in en hong ompih lam zong thei lo, hong ompih lam zong thudon se lo, hong ompih ahih lam zong zahtak se lo. I kama i ut phuak teng gen phua, phua gen phua, phua. I gei-ah Kha Siangtho om ahih lam mu leng pau lo kha ding hi ve. Hi lo maw? Pasian hong ompihna tel lo hi hang. Pasian hong ompih hi. Kha Siangtho eite tawh omkhawm hi. Kha Siangtho nang kiangah hong om hi. Nang kiangah hong huau hi. Pasian zon theih lai zongin cin hong huau hi. Tua pen Kha Siangtho in hong ompih hi. Amen. Na mawhnate kisik in, ei, hih hoih kei ei. Johnny Walker khat lei in a, a lei lai-a a lei khin inn a tun tak cianga manhai sungah a sun ding takteh ngaihsunsun in, hih bel hi kei sam ve aw, Seven Day khat a dingin ah piang sam kei e ci-in a bung sin kik in na koih kik pen Kha Siangtho nasep hi zen ahi ve. Amen. Kha Siangtho in mawh hi ci hong phawksak ahi ve. Khatvei ko mun khatah, biakinn khatah thu kikum, lesson kikumkum in ah, pazun nganpia i hoih lo hi, kaikuang tawh kibawl hi cih ka kikup uh leh, tua ka kikupna sung va nupi khat in inn a ciahteh a zana a lei a thak siuseu na pai pah lian ahi ve. Tua ahih manin pazun nganpia i teng deih lo pai dih phot ahi ve. Amen. Pazun nganpia i a pai nai lo i om diam? Tua Pasian ompihna i cihte tua hi. Mawhna kiphawk thei, kisik kik thei in Topa in hong bawl a, tua Kha Siangtho ompihna ahi hi. Ok. Pai zatzat ni ei. Desire of Ages 66, 668 ah, eite i lungkim nak leh Topa Jesu in eite ngaihsutna le matup geelnate ah hong kilang ding a, eite lungsim ngaihsutnate ama deihna tawh kituakin hong gawmkhawmin eite pen ama thumangte hong suaksak ding hi ci hi. Amen. Tua pen nang na ut nak le Kha Siangtho in tua hong sem ding ahi ve. Ahi na, nang na phal nak le na lungsim pen Kha Siangtho na hong sem ding, Jesu a tawh a kibangah hong gawmkhawm ding hi ci. In nang pen mi thumang hong suah ding hi ci. Ama ngaihsutnate eite ngaihsutna bang hong suaksakin i lungsim puakzia tawh ei zong nungta thei ding hi hang. Amen. Tua pen Kha Siangtho nang nasep hi a, Kha Siangtho ompihna hi. Ina, the likeness of Christ a pai leuleu ni. Topa lim le melsutna. Kha Siangtho in hong ompih ciangin i mawhnate a malmalin i thei ding a, ei mahmah i kimu thei ding a, si le sa deihna le a hoih lo nate le nang le nang lamdang na kisa ding hi ci hi. Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah i mawh lam ei le ei hong kiphawksakin i hoih lohna hong phawksak ding a, Jesu lim le mel a lunggulh dingin hong bawl ding a, si le sa i lungsim ngaihsutnate a hoih lo lam kiphawk dingin ah, i nuntak a luite a nuai ka nuntak hih banga a hoih lo hi zen maw ci lamdangsakna Topa in hong guan ding hi ci. En a zom a en leng Sawltakte a lian 2 i a et tak ciangin ah, Peter in deihtakin thu hong gen a, mipi takte, mipi takte Kha Siangtho lawnna hong ngah tak uh tak ciang bang hong gen uh hiam cih leh, mipite in sawltakte kiangah bang ci, tua ahih manin leh Peter le sawltakte aw, kote in bang hih ding ka uh hiam ci-in hong dong in ah, Peter le sawltakte kiang tua dot takte amau bang na gen, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi hiam ci-in a dot uh ciangin amaute in sawltakte tung panin bang hih uh? Thu sin uh hi. Nambat khat, Kha Siangtho ka nei hi, Kha Siangtho lawnna ka ngah hi ci-a thu kigen cianga inn nung lam a pusuaksuakte, Pentecost ni-ate Kha Siangtho ngahte tawh kibang lo hi. Ahi na, kibang na sau na. Amau bang hih lian Kha Siangtho a ngah uh takte, sawltakte tung pan bang hih uh? Thu sin uh hi, Bible study sin uh hi a ci ve leh. Mate, thu sin uh hi. Amaute tawh kikhawlin, amaute tawh an ne khawmin bang hih lai uh? An ne bek tham lo bang hih lai uh? Thu ngen khawm uh hi. Kha Siangtho ka nei ci-a thu a ngen ngei lote a zuau hi. Kha Siangtho na neih taktak leh Pasian thusinna sungah hong lutpih ding a, Pasian mite tawh kikholhna sungah hong lutpih ding a, pawlpi mite tawh an nek khop khawng zong nuam na sa ding a, Pasian mite tawh thunget khop zong nuam sa ding hi teh. Tua pen tua dinga Kha Siangtho in hong lutpih, Jesu Khrist i nuntakna sungah Jesu lim le mel suanin hong lutpih ding ahi hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thu sin i cih tak ciangin Pasian kammal tawh nuntakna hi a, maw, Christian fellowship, an ne khawm, kikhawl khawm, mate, Christian fellowship, thu ngen khawm, kha lam nuntakna zong Kha Siangtho tawh nungta khawm cihnate hi pah hi. A tawpna dingin ah, the power of Christ. In Kha Siangtho i ngah leh, nambat khat, Kha Siangtho nei maw nei lo, kei tawh nungta maw nungta lo i kitheih nading nambat khat, the presence of Christ. Topa kei tawh om khawm maw om khawm lo. A nihna, ka nuntak zia pen Khrist i zia le tong sungah om maw om lo. Tua hi a, tua ciang a thumna, Pasian vangliatna ka nuntakna kilang hiam kilang lo hiam ci hi. Pasian nasemte Kha Siangtho om, a hong om tak ciangin thuman tangko zawh nading power, leitung uliante le i piak theih loh vangliatna ngah ding uh hi. Amen. In Acts of Apostle sungah bang ci, Kha Siangtho a ngah taktakte pen Pasian thuman tangko nading power ngah pah ding hi ci hi. Pasian hotkhiatna ngah takpi a, Pasian ompihna ngah a, Pasian zia le tong sungah nungtate in Pasian thuman tangko nuam lo cih om lo hi. Teci pang nuam lo cih om lo hi. Teci pan nading zum lohna pen Kha Siangtho in power hong guan ding hi. Thugen siamna zong siam luat hi takte kei ve aw. Nineveh ah Jonah thugen pen thugen siamin minthang het lo ding hi. Na mawhna kisik vang ni 40 ciang na khua uh kang ding hi. Tua leltak thugen siam hi lo ahi ve. Nak siam loh mahmah hi. A yang Pasian in vangliatna pia ahih manin a khuazang bup in piangthak lel hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian ading teci panna siam kul lo hi. Lungsim takpi le na lungsim takpi tawh Topa tawh, Topa adingin hangsan takin teci na pan nak le Pasian in tua na teci panna vangliatna tawh hong tuamsak ding a, mite lungsim hong khelsak ding ahi hi. I vekpi in deihtakin hi leng, i vekpi in Kha Siangtho kidim thei lo, Kha Siangtho kidim, Kha Siangtho kidim ding hi ci maw? En pai zatzat ni. Kha Siangtho power tawh kidimna ah, Kha Siangtho, tua le Kha Siangtho power bang hanga ngah lo hiam? Pasian in a vangliatna pen limit, unlimited in a vangliatna hong pia nuam hi. Bang hang en ngah lo hiam? Te vantungmi thumna tangkona ah i siam nading le i gen ngam nading, i gen theih nadingin Pasian in unlimited power hong pia nuam napi, bang hang tuni dong en ngah lo hiam? Korea-te sungah nakpi tak ngah uh hi, Sente sungah nakpi tak ngah uh hi, Zomite sungah ei a zekai pen hi hang. Ko kiangah Korea nupi khat om a, nisialin antangin thu ngen a, nisimin ah cina damsak ziahziah hi. Sen gam pai in ah, Sen gam bekbek ah zong cina damsak hi. Bowling Green a om hi. In Korea pai in ah, Korea gam ah zong cina tampi tak damsak hi. Bang hang ei sungah tua bang om thei lo? A hang thum tun, i thum i gen ding a, tua tawh ka man ding hi. Ina, khoro ka minute bangzah cian lai hiam hong en ning ei. Ka minute bangzah cian lai hiam cih leh minute 1 bek val. Mete. In, hih teng thum tawh man lian ding ahi kei. Bang hanga Kha Siangtho kidim napi power nei thei lo? Kha Siangtho uk nuamin ama ukna sungah ki-ap ngam taktak lo hi. Amen. Kha Siangtho na uk bel ut kei sam. A yang ama khut sungah ki-ap ding hi leng, ka sum uh bangci piak ding a, ka bill uh bangci piak ding a, ka zi ka tan bang ne mawk ding hiam? Tua teng ngaihsun in Pasian khut sungah totally a ki-ap ngam lo hi hang. Tua hangin Pasian in a power hong pia ngam lo hi. Amen. Ei le ei thu ah Pasian na sem nuamin Pasian deih banga sep ding kiphal lo. Pasian na sem nuamin ei ut beka sem nuam, ei za bek tawh sem nuam, mi hong sawl tawh sem nuam lo. Ei ut banga Pasian na sem nuam. Hih America tung mi tampi takte bang hang, Myaungmya sang ong tampi takte bang hang Pasian na sem lo hiam? Hih zong khat pa kha thei ding hi. Mi tampi takten ama ut bang bekin Pasian na sem nuam uh a, Pasian sawl bangin na sem nuam lo uh hi. Amen. Tua mun ka ngah le bek Pasian na sem ding, president khawng. Spicer pan tuaksukin, Spicer pan tuaksukin Kawlgamah nasep siau inah, nasep siau inah, amah pen ama deih kipia loin a nuai khat a kipiak ciang, kei pilna tawh hih bang a sem ding hi keng ci tuni dong sem lo ahi ve. Tua ahih manin hih lai-ah mi tampi takten Pasian na pen ei ut banga sem nuam inah, Pasian deih banga sem nuam lo. Pasian hong koihna munah sem nuam lo. Pasian hong sawl bang sem nuam lo. Ei ut banga sem nuam e. Tua pen i piahtana a lianpi pen hi. A tawpna Kha Siangtho pen Pasian in a power pen a tawntunga hong zuisak kei ding na paipaina ci hi zenzen lo. I nasepna a kisapna munah Topan power hong pia hi. Maw, i nasepna phualah a kisam bangbang Topan a power hong pia hi. Tua ahih maninah Kha Siangtho tawh kidim inah Topa a dawn kimtek dingin Topan thupha hong pia hen. Inah ka nai cing ta hi. Inah denah pulpit committee power lian nei mahmah khat in minute 25 gen in hong ci in, ken 24 gen ing ei, lungdam ei. Baih ding ei le mu ken. Hello, hello. Nang koi lampi na tawn cih tawh Pasian min phat nang nei nung. Hello, hello. Hehpihna tawh a lanta trio mi thum lasa dingte hih lamah hong na ready sak khol vo maw? Hello. Topa mu dingin kiging ni cih la, meitungah laktohna i ngah nadingin, i kigen theih nadingin hih la tawh tha la khawm ni. Israel-te Egypt a paikhiat lai un ah din kawng gakgak in din kawm a an a nek mah bangin ah tun ei zong tun i kigin ni ahi ta maw, Sabbath ni 12 le lang ciang sun an ne ding, nai 1 ciang program kipan ding. Tua hi ciang na kawng gak a neite na kawng gakgak un la, i minute 30 sung maw, an ne samsam ni. Tua hi ciang nai 1 ciang kipat kik sawm ni ei. In tun khan kikhenna lam a pai ni. Na khangnote, ya, high school pan a tungsiah maw, chapel ah purple hi a neite library ah, ya, zani a na painate uh a na pai, na pai kik un la. Naupangte zong maw, kum 3 kum 5te zong, ya, no na paina tek uh a na pai kik vo. In no kum ate a paina na na zui vo, a thei nai lote in ah. Khangnote chapel ah. In khangnote high school a tungsiah pen nai 1 ciang chapel ah kimu kik ding hi ei. I vekin tuni nai 1 ah kipan ding. Hiah khangnote in kikhin khit ciang hiah a om lai teng mailam neh ni ei. Hello, hello, hello. Hale. Khangnote le naupangte a paikhiat kawm in ah, i lungdam kohna hi zongin a tuamtuam kipan khol ni mate. Tuni in ah i biak Topa Pasian hehpihna tawh a ni nihna, a ni thumna suakta lo dia maw? En Topa in ah hong kipansak a, zingsang tung pan kipan tu hun ciang dong haksatna buaina om lo in ah hunte zomto thei ahih manin, hih banga hun nuam hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdamna i ko masa hi. Tua bek tham loin Topa Pasian in ah eite tung hong piak hih nuntakna sungah cidamna hong pia ahih manin ei teng zong hih tengah cidam takin kikaikhawm thei a, pawlkhatte tu mahmah zong hong tung om lai, lampi ah hong paipai zong om lai ding mate. A tung khinsate zong hong paipai laite zong in ah, Topa Pasian in ah hih hun pha sungah cidam taka a tawp dong a mang thei ding, a zang thei dingin ah hun pha le cidamna le lungnopna hong pia kim ciat ta hen. Hong pai lailaite zong hih online panin ah nong etkhak uh leh cidam takin nong tun ding uh lamen mahmah in thu ngetsak ung. Cidamin hong tung ta un. Tua hi in ah tuni-in hih hun i kipan ma-in ah kong gen nop bang om hiam cih leh, inntek pawlpite tungah lungdamna ko hang. Bang hiam cih leh, amau i hanciamna le ki-apna uh, a kithuhualna uhte a kipan tuate tungtawnin ah hih bangin ah biakpiakna kum khatin khatvei Zomi Adventist NAD khawmpi pen kinei thei kik a, sawmveina hih lai munah nuamtakin hong zangsak thei ahih manin, hih banga mun le mual vaite hawmin ah an nek tuidawnte limtakin a hunhunin hong pia a, lup nading munte nuamtakin ah hong vaihawmsak ahih manin ah inntekte tungah nakpitakin ah mipi tang le makaite tang ahi phial zongin ah lungdamna hong ko nuam ing. En tua hi a, i biak Topa Pasian in ah inntek pawlpi tungah a zah tampi in ah mimal le innkuan kim tungah thupha hong piaksak ta hen. Dotna nei nuam ka hih manin na zak loh ding uh lau ing. Kha le tuni-in ah kong dot ding pen bang hiam cih leh, ei pawl i sim mimal khempeuh sungah kong et et teh bel a om lo dingin tuat pian ing, ahi zongin ah hong dong pong ning maw. Seven Day ahi lo i om kha na? Seven Day ahi lo om lo mate. Hilhna pia ahi lo dekdek hong i om na? Ok. Bang hang tua hong dong ka hiam cih leh, Hih pawi pen a taktakin ah Seven Day Adventist te bek dingin ah tuat kei ni. I veng i pamte, i lawm i gualte zong zawnin ah hiah Seven Day Adventist pawi ah paipih ding hi hang nidang ciangin ah. Amen. Tua ahih manin ah hih tungtawna mi tampi takte na gupkhiatna ngah theih nading lampi en hih banga pawi sim kawmin ah kihih thei ding hi cih tua khat hong theisak nuam ing. Zani zanhalte in ah thu tampi tak kigen a, tu zingsang tu den mahmah in zong hih i thulu tawh kisai in ah na Pasian tawh kimu dingin ah kiging un cih thu tawh kisai in ah tampi tak kigen khin hi. Ken tua teng khempeuh hong gen kik zo nawn lo ding ka hih manin ah ken a tawmno ci khat hong gen ding hi ing a, ahi zongin ah ka gen tan ding pen inntekte'n seh khin ahih manin ah tua tan mah hong hanciam ding hi. Tua hi in ah tuni a i thugente i zop ma in ah kei tawh kiamna tomno khat nei ni. Vangliatna minthannate tawh kidimin kote hong it Topa Pasian, tuni-in nangma hoihnate hong musak a, khuahun nuamte hong pia-in, cidamnate hong pia-in, haksatnate sung pan gualzawhnate hong pia a, hih lai munah hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdam ko-in na min kong phat uh hi. Aw Topa Pasian, tuni-in ah lungkham sinkham hong paite, natna satna tawh hong paite, a haksatna a tuak mite khempeuh le hih thu a za, online pan a zate sung panin ah zong tua bang mite in ah tuni-in nangma kiang pan hong pai ahi cidamna, lungnopna, khamuanna a ngah nadingin tuni-in ah thupha hong piaksak ta in. Hih ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dongin gualzawhna tawh masuan a tun dingin thupha hong pia ta in ci-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah Pasian mu dingin ah kiging in. Ahih kei leh thukhenna tuak dingin kiging in. Tua ahih leh thukhenna mai-ah ei teng khempeuh a ding dingin kituat lehang, thukhenna ah bang thukhenna tuak nuam na hi uh hiam? Mawhsak thukhenna maw? Ahih kei leh gualzawhna dingin ah thukhenna, ahih kei leh suahtak nading thukhenna a tuak nuam i om hiam cih tuni-in ah a masa in ah dotna tawh hong pan nuam ing. Zanhalte, zanite, tuni zingsangte in ah thu kigen tampi tak om a, hih Lai Siangtho mun in zani le zanhalte a kigenna sungah, siate genna ah mawhsakna hanga dan tuak dingah kiging dingin ah tona hi, vauna hi ci-in ah tampi tak za khin hi hang. Ut leng ut kei lehang i vekpi in ah thukhenna mai-ah ding ding hi hang. Tua ni ciangin ah ei thukhenna pen bang hi ding hiam? Amos a lian 4 a neu 12na i thulu ah bang hiam cih leh, thukhenna a tuak dingin kiging un ci hi. Mawhsak thukhenna thuak ding hi loin gupkhiat ding, gupngah dingin ah thukhenna a thuak dingin ah i Topa Pasian in ah tuni a kipanin ah i nuntakna sungah hong makaih ta hen. Tuni-in ah Topa mai-ah i din tak ciangin ah nang a diktat, a thuman ka ta aw ci-in ah nang hong hopih kha ding hiam? Tua thukhenna ni cik ciang tung ding hiam? Hihte khempeuh pen i siate in ah hong gen khitsa vive hi a, ahi zongin ah tuni-in ah a tomno, a tomno in ah tawmcik khat en nuam hi hang. Kigin a kulzia tangthu tomno khat hong gen ning. I theihsa hi. 1941 December kha ni 8 ni-in ah i gen lian takte pawlkhatte in a piang thu mu pah ding mate. Pearl Harbor pen Japan te in ah gal vanleng tawh deihtakin ah bom hong khia in ah, tua lai-ah galkapte i zat tembaw golpipite giat bang bek tham lo-in ah galvan puakna tembaw neuneu pawlkhat 13 bang. Tua bek tham lo in ah American te i vanleng, tua galkap tembawte tungah kikoih vanleng 200 bang thakhat thu in ah kisia in ah pawlkhatte tui sungah tum hi. Tui galkap 3000 bang thakhat in ah liamin bai-in si uh hi. Hih thu bang hangah amau thuak hiam? A kiginkholh nadingin ah Washington DC panin ah taden kipuak a, ahi zongin ah a kikalah thu kisanna munah kaikha ahih manin a hun lapin tadih kipia kha lo hi. Tua taden pen hih Pearl Harbor a kikap zawh minute 1, minute 2 khawng ciang hong tung pan hi. A hang a piang ding khempeuh piang khin ta hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa in ah vantung mi thum tangkona tawh ahi zongin, Topa i thubu sung panin ah kiginkholh nading thu tampi takte hong gen khin a, thupiang tuamtuamte tawh zong hih thukhenna hong tung ding hi, Topa i sung paikikna hong nai mahmah ta hi cihte kigen hi mah taleh, pawlkhatte in ah a thudon lo zong om kha ding a, thudon mahmah napi in ah a phawk kha lo le bang hiam aw khat tawh a kimelhsiah kha zong om kha ding hi hang. Tua ahih manin tuate sung panin ah, tua bang mite sung panin ah eite a kiging mite i suah theih nadingin hih thubu tungtawn ahi zongin ah Topa i hong piak ahi kamsangte i thugenkholhnate tungtawn in ah eite in kiginkholhna dingin hih bangte i kalsuanpih ziate, hong thuhilhnate i zuih ding tuni in ah a masa in ah kihanthawn nuam hi. Kiginkholh nading pen thupi mahmah hi. Hih pawi i pai ding ciang zong kigingkhol kei, a hun ciangin ah i mangilh khawng om lailai maw? Kal khat bang kiging napi hangin, ka tua pua kha lo. Hih teng tun takte thei pan leitawm pawlkhat om thei maw? Bangbang hi taleh kigin ding pen thupi mahmah hi. In khangnote om level, khangnote zong ka dot nop khat om ahi ve. Ahi zongin ah hih sungah zong laisim tampi tak om kha ding ih manin ah, leitungah minthang mahmah Boy Scout a kici organization khat om ahi ve. Tua pen a thei kha i om na guai? Ok. Khangnote in thei pha deuh ding ci ni maw? Hih Boy Scout a kici pen bang hiam cih leh, pasal no ci ni maw, tangvalte i kipawlkhopna hi in ah, England gamah 1908 kum in ah Lieutenant General Sir Robert S. S. Baden-Powell a kici pa in ah a bawl, bangci dia, organization a bawl hi in ah, tua sungah member ahi khempeuhte in ah bang nei uh hiam cih leh, amaute i nuntak zia ding pen tua pa in ah bangci dan a geel hiam cih leh, a gamtat luhek tawh kisai, amah le amah kikhamuanna a neih nading tawh kisai, bek tham lo in ah mite adingin ah maw, mihoih ahi ding cihte ngaihsutna tawh hih bangin hong geel hi. In hih a scout ci in ah, tua banga scout khat, mi khat ahih nadingin ah bangteng kisam hiam cih leh, muanhuai mi hi ding. Mite muan hi ding. Nidangin ah mite muan i cihte pen Seventh Day Adventist te hi. Tuhun in ah hong kimuang tam thei lo maw? Sum khawng ki-ap ziauziau ngam hiam? Mate. Muanhuai hi ding hi, ci hi. Tua banah thuman ding, mi huh thei mi hi ding, mi tawh kipawlkhawm thei mi hi ding, mi tawh kilawmta thei mi hi ding, gamtat hoih mi hi ding, dik ding, thumang ding, a lungdam thei mi hi ding, kidawmin na khat peuhpeuh ah cilin kholsiam, a kholsiam mi hi ding, hangsan mi hi ding, a siangtho tat mi hi ding, bek tham lo in ah, a zahtak kai, ahih kei leh mite a zahtak thei mi hi ding hi. Tua ahih manin amaute i motto pen bang hiam cih leh, be prepared, kigingkhol un. A tawntung a kigingkhol ding cih hi. Tua hi a, hih bang dan in ah leitung kipawlna in ah, kipawlna khat lel in hih zahta amaute i gamtat zia dingte a geelna nak hoih mahmah hi lo hiam, mate? Ei Seventh Day Adventist sungah hih bang dan tampi tak om hi hang. Bang hiam cih leh i doctrine sungah tuate a vekpi in kihel hi. Ahi zongin ah tuate sungah nang tua danin na nungta hiam cih bek a thupi hi. Tua ahih manin amaute i motto pen zong thupi mahmah a, tua in ah bang hiam cih leh kigingkhol ding, kigingkhol un hi den hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i thulu ah kigingkhol ding ci-in ah Topa in ah Amos tungtawnin ah hong genna tungtawnin tuni in ah i et dingin ah eite pen bang dingah kigingkhol ding i hiam cih, a kigensa sungah Topa mu dingin kigingkhol ding, bangci muh ding, thukhenna thuak dingah kigingkhol ding hi ngal. Ahi hangin ah tua thukhenna sungah eite mawhsak thukhenna hi lo zaw in ah suahtakna, mate, ka midik aw ci-a, Topa i pahtakna ngah thukhenna ahi dingin ah tuni in ah a kihanthawn nuam i hi hi. Tua hi in ah eite in ah bang hangah kiginkholh kul i hiam cih leh eite sungah a kitangsam om ahih manin ah kiginkholh kul ahi hi. I kitangsapna pen mi khempeuh in thei hi hang. Ang i theih hangin ah tua pen kigamtang siam lo hi. Topa in ah bang gen hiam cih leh Rom a lian 3 a neu 23na sungah mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhiat Pasian tawh kigamla uh hi. I mawhna theihna piangin ah Topa tawh kigamla ci hi Topa in ah. Tua hi in ah tuni in ah mawhna thei pipi in ah bang hangin ah Topa tawh kinai nuam lo hiam? A taktakin ah mawhna le Topa kinai thei lo hi. Tua mawhna le Topa kinai thei lo ahih manin mawhna a kemte Topa tawh kinai thei ngiat lo ahih manin tuni in ah i mawhnate nusia in ah Topa tawh kinai dingin ah Topa in hong sam hi. I kipuahphat ding, i kipuahphat ding a masa penpen tua hi. Tuni in ah Rom a lian 3 a neu 22na bang hiam cih leh tua thu in Jews le Gentile mi kuamah a lam, kilamdanna om loin Jesu Khrist upna hangin mi khempeuh in Pasian tawh kipawl theihna a ngah uh hi. Jesu i up tak ciangin eite in ah Pasian tawh kipawl thei hang a, i mawhnate nusia in ah tua ei Pasian tawh kipawl theih loh nadingah hong daltan mawhna khempeuh nusia a, tua Pasian tawh kipawl theih nadingin ah mawhna khempeuh nusia in ah Gentile cihte le Judah cihte kilamdanna om lo, Jesu Khrist upna hangin ah tua mawhnate nusia in ah Topa tawh i kipawl theih ding tuni in ah Topa in hong deih hi. Tua in ah Topa tawh i kimuh ding ni tak ciangin ah i thukhen nading koi zaw hiam cih hong lak ding thubulpi ahi hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Kamsangte laigelhna sungah, Desire of Ages laimai 634na sungah Jesu hong pai nading lametna in mihingte tungah Topa kihtakna le thukhenna launa piangsak hi ci. Pawlkhatte in ah thukhenna a lau nading a piangsak pen, aw, Topa i sung pai ta ding ahih tak ciangin ah ci-in ah lau thawng uh hi. Isaiah sung zong gen mate, mi pawlkhatte in ah, aw, i ngakngak i Topa hi ci-in ah nuam mahmah in ah dawn ding uh hi ci. A hang pawlkhatte pen lau in ling ding uh hi ci maw. Ahi zongin hiah kamsangnu in ah bang gen hiam cih leh, ama, ahih kei leh Jesu hong pai, hong piak hehpihna lainatna nialin mawhna liante hong phawksak hi. In tua Jesu hong pai nading thu kigenna in ah i mawhna liante nial in ah Jesu hong pai nading dawn dinga kiginkholhna hong kalsuanpih hong phawksak hi ci-in ah gen hi. Topa dawn dinga a ngak mite in ah thuman thutak tungah thumanna, thuman thutak tungah thumanna. Tua hi leh thuman thutak i cih bang hiam mate, Lai Siangtho sunga kigen thute hi. A zat in ah thukham 10 bang hi pah lel hi. Tua hi in ah tuate khempeuh tungah thumanna tawh a kha nuntaknate uh siansuah hi ci. Tuni-in ah kha nuntakna siansuah theih nadingin ah, tuate i kalsuan ding. Dena Boys Scout-te i amau motto-te, amaute i a gamtat zia dingte sungah tampi tak hong kigen khin zo hi. Tua ahih manin tuni-in ah, hih leitungah pen gal le sa tam mahmah, mate, i Kawlgam bang hehpihhuai mahmah, pawlkhatte mawh nei lopi, bangmah thu om lopi a sihna thuak, sisan luanna tampi tak om hi. A mawhte, a khialte bel, amau mawhna le khelhna tawh kizui-in ah a thuak ding zong hi mai ci ni. A awi i hih loh hangin ah, ahi zongin ah i lungtang sukha phadeuhte pen hua lai-ah bangmah thei lo naupangte, bangmah thu sungah a kihel lo, mate, hih bang thubuaina sungah a kihel kiuhkeuh lo, a om muang khat in ah sihna thuak, mate, gentheihna thuak, gilkial dangtakna thuak, inn le lo kihal, om nading om nawn lo. Tua bang dinmunte a omna hih leitungah maw, hihte a pianna thu in ah bang hiam cih leh galpa gam ahih man hi. Galpa dawimangpa gam sung om lai ahih manin hih bangte a piang ding hi a, tua bang a piang sungah eite in ah hih bang haksatnate i puak zawh nadingin ah, mate, mihing i lungtang puak in ah cin zo lo thei kha ding hi. Ahi zongin ah Topa kiang pan hong pai thahatna kitangsam i hih manin Topa kiang nisimin ah thu ngenin ki-ap ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Peter masa lian 5 neu 8na sungah, note pilvang un, khua phawk un, na gal uh dawimangpa humpinelkai bangin ah nek ding zongin ah vak kawikawi hi. A neu 9na, leitungah thu um dang khempeuh in zong note thuak mah bangin thuak ahihna thu thei unla, na upna uhah kipin dawimangpa na nial un. Tua ahih manin tuni-in ah i upna santakah kiptakah i din ding hi. Tua i upna santakah kiptakah i din ding tak ciangin ah, tua hi leh tuni-in ah i upna bang hiam ci-in kidong leh bang ahia i gen ding? I upna bang hiam ci-in tuni-in ah na maitangah hong kikawkin hong kidong leh bang hiam i gen ding? Mate. Bangci danin ah Topa mu dingin ah kiging ding i hi hiam? Mate lian 18 neu 3 ah, a man takpi kong ci-in ah note kikhelin naupang na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut kei ding uh hi. Tuni-in ah i upna bang hiam ci-in kidot tak ciangin ah Jesu Khrist Gumpa le Topa sanna in ah gupkhiatna hi. Pawlkhatte in ah Jesu Khrist Gumpa le Honpa in ah sang hi. Ang Topa in sang lo ahih manin Topa mangngilh den uh hi. Topa bangci mangngilh? Topa cih banga mang nuam lo ahih manin ah Topa ci-a a paupau a gengen hangin ah Topa deihna bangin ah mang lo hi. Tuni-in ah eite pen Jesu Khrist Gumpa le Topa a sangte, tuate pen gupkhiatna ngah dingte hi hang. Tua hi i upna. Tua leh Jesu Khrist Topa i sanna pen bang hiam? Amah pen eite hong ukpa, hong kempa, hong bawl bek lo-in ah eite lampi hong lak-in ah, eite hong uk-in ah, hong makaih-in ah, lampi man hong kalsuanpih hi. Tua hi leh Topa hihna eite in ah ama tungah i hih kik ding bang teng om hiam? Mate. Gen leng mite in ah, aw, hihte in ah thukham zuihna tawh ahi zongin, hihte ei zuih zawh zong hi tuan lo a, i sungah a om Jesu Khrist hangin ah hihte zuih nopna tawh eite in i kalsuan takten Topa in gualzawhpih hi. Amen. Khai leh, tuni-in ah kei lo ngal pasian dang nei kei in, milim bawlin bia kei in, mate, Pasian min zangkhai ngaihsut kei in, ahi zongin ah Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in, na nu na pa zahtak in, that kei in, gu kei in, numei pasal mawhna bawl kei in, gu kei in, a man lo teci pang lo ding bek tham lo-in ah deihgawh haza lo ding. Tua teng khempeuh pen Topa, eite adingin ah i Topa a i sanna in ah, tua banga Topa i deihna banga i nuntakna hi a, Gumpa bek hi lo-in ah Jesu pen Topa i sanna ahih manin ah hih teng khempeuh pen i nusiat theih loh. Khristian nuntakna sungah dena Boy Scout te in ah amaute nuntakna sungah sianthona cihte, a tuamtuam dikna, mi tawh kipawlkhawm theihna, mate, mite i it theihnate, cihte a kipan tua teng khempeuh pen hih Topa Pasian i hong itna hangah hong piak thukhamte sungah a kim in ah om hi. Hih leitung kipawlna nangawn in tua dan in ah thupi sa hi leh, bang hangin ei thu um mite in ah Jesu Gumpa le Topa a sang mite adingin ah bang hangin hihte thupi lo ding hiam ci-in ah tuni in ah i gen nuam hi. Hih tengah kammal hoih mahmah pawlkhat sim nuam ing. Pasian tawh a kinaizaw in lam i ton leh i mawhnate i kiphawk baih ding a, amah bangzah a kitangsam i hih lam i kitheitel ding hi. Tuni in ah Topa tawh bangtan kigamla a, ahih kei leh Topa tawh bangtan kinai a nang lamsiau khawm na hi hiam? Topa tawh lamsiau khawm Lai Siangtho sungah mi pawlkhat om hi. Enokte, Elijahte, mate, Mosite. Amaute Topa tawh bangzah ta kinai a lamsiau hiam cih pen Lai Siangtho sungah tampi tak kigen hi. Tuni in ah amaute zah in Topa tawh lam i siau khawm thei ding hiam? Mate. Amaute mihing hi. Ci le sa tawh lungsim ngaihsutna mah tawh a nungtate uh hi. Tua ahih manin amaute in ah Topa tawh kinai takin ah lamsiau khawm thei ahih leh, eite in zong amaute mah bangin ah Topa tawh lamsiau khawm thei mah lo ding i hi hiam? I kingaihsut ding maw? Tua deih hang. Kha le. Tua banah Pasian kiang zotkikna bek hi loin, tua ban Topa kiangah kinai taka lamsiau khopna hangin ah i mawhnate kiphawk ding, mawhna i kiphawk tak ciang Topa tungah thum in tau in ah mawhmaisakna i nget tak ciang Topa in mawhmaina hong pia ding hi a. Bek tham loin ah Pasian kiang i zot tak ciangin ah Pasian tawh kizopna a hoih taka i bawlphat kik nadingin eite in ah i mawhnate pulakin Pasian letna thupina sang ding hi hang ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian letna thupina i san theih nadingin ah mawhneipi tawh hi theih tuak lo hi. Mate, i mawhnate nusia lopi in ah Topa tawh khut kilet theih tuak lo hi. Tua hi a, tuni in ah mawhna khempeuh nusia in ah Topa mai-ah khitui naptui tawh Topa kiangah kalsuan ah i ki-ap tak ciang bekin ah Topa pen eite Gumpa le Topa hi thei pan ding hi ci. Tua hi in ah i Topa hih theih nadingin ah tuni in ah bang hun laitakin ah Topa pen keima Topa hi, ahih kei leh Topa tawh kei bang hun ciangin ah khut kilen in ah kalsuan ding ka hi hiam ci-in ah a hun ciangtan i nei nuam ding hiam? Mate, bang hun, hun hoih pen hi ding hiam? Lai Siangtho in ah bang ci hi, tu hun in hun hoih pen hi ci, mate. Tu hun in hun hoih hi. Tu laitak hi. Hih teng panin ah i ciah ciangin ah inn ka tun teh bel kikhel takpi ning. Nidang a ka hih ngei khempeuh nusia takpi ning ci-a a hun khangkhan toh dingin ah Topa'n gen lo hi. Tu hun in ah hun hoih hi ci hi. Tua ahih manin ah tu laitak mahmah in ah i kikhel dingte kikhel ding hang a, tuni a bek hi lo in ah zanhal le zani tuni zing ciang dong a siate in hong gen ding, sun thapai zan thapai i zak ding thumanpha teng khempeuh pen i zak mah bangin ah tu mahmah i kalsuan pah ding hi a. Aw, inn ka tun tak ciang bel tua bang hih lian ning ei cih ding ahi na. Ahi na? Hi lo, hi lo hi. Tu mahmah i hih kei leh a kikal ah dawimangpa'n na hong sem kha ding hi. Khai leh tu mahmah i paikhiat ding ahi zongin ah, tu mahmah i lak ding, i sep ding ahi zongin ah bangteng hiam? Dena i genna sungah Topa Pasian, Topa Jesu Gumpa le Topa i sanna, Gumpa in sang mah hang ei, gupkhiat tate hi hang ei. Mi khempeuh in kei Jesu gupkhiat ka hi ci hi. Ahi zongin ah ka Topa hi cihna lahna pen bang hiam cih kuaman a a tel loh khak ding lauhuai hi. Topa Jesu pen i Topa hi, eite i To hi cih i theih nadingin ama i innkuan mi i suahna tungtawn inah amah pen innkuan lutang, mate tun hih tengah papi teng, khut lam sin ua le papi teng. No teng pen na innkuan sungah Topa hi mawk na hi ua. Bangbang na sem thei kei phial zong inah, na zi ta khawng na tung uh pan hong uk kik phial zong inah, Topa a ukpa hi mawk na hi ve ua. Tua hi inah i Topa Pasian i innkuan sungah innkuan mi khat hi takte amah pen i To hi, hong makaih hi. Ama i innkuan sungah, the family of God, Pasian innkuan sungah i lut tak ciang inah eite ama i hong kalsuanpih nop banga i kalsuan ding hi a. Ei, nidang lai-a ka Topa ahi dawimangpa ing sawlna bangin tawmtawm tak gamta lai ning ci bang kingah lo hi. Hi lo hiam mate? Tua ahih manin ah innkuan lutang hite inah i tate i nunzia ding pen, tuni tua hih ding, nitak ciang tua hih ding, nitak lumbaih ding maw ci inah, a hang ei lumbaih lo ci khawng om thei mate. A hang Pasian tua bang hi lo. Aman lumbaih ding a cih leh amah zong na lumbaih ding ahi ve. A gentehna maw. Tua ahih manin tuni inah Pasian in tua a cih leh tua hi. Pasian in tua hih lo ding a cih leh tua hih lo ding hi. Tua hi a tuni inah i Khristian nuntakna sungah Pasian innkuan sungah i nuntak laitakin Pasian i innkuan sung tatziate bangteng Pasian i deihna lungkim bang inah ka gamta a. Ahih kei leh, Pasian i innkuan sunga gamtatzia ding tatziate pen bangteng lungkim pha lo ding ahi tam maw ci-a i lunghihmawhna om hiam? Mate, lunghihmawhna om kha hiam? Om hi a ci lo kei maw? A om kha hiam? Na makhanah Pasian dang nei kei in ci. Tuni inah Pasian bia ding pai inah Pasian dang a nei giugiau khawng i om kha na. Milim khawng, tat tung khawng, na nung khawng a na puasim kha uh hia? Mate. Tuate kisianpiak ding ci leng tampi tak i gen ding om in cin. Pasian, i Pasian pen Pasian mah i koih ding. Pasian dang i biakbiak khak loh ding tua pen kigen nuam hi hang. Ang tua tawh kisai a saupi gen kei ni. Milim bawlin bia kei in ci. I milim bang ai tam? Pasian i biak tanga i biak milim bang ai tam? I theihsa tampi tak om maw? Tuate gen nawn kei ni. In, Pasian tanga i biakbiak khawng, milim khawng i koih khak ding, tua pen Topan deih lo hi. Tua mah bangin Pasian min zangkhai ngaihsut, ahih kei leh Pasian min daisak ci ding hia? A khat veivei i nuntakna sungah i ummawh lohpi in Pasian min khawng kizangkhai ngaihsun, Pasian min kidaisak thei hi. Tuate no le no na kingaihsun un, ken hong tel lo hing. Kei le bel, kei bel kitel kai ve. Kei a bel gen thei kai ve. Ahang, no a hong gensak thei lo kai ve na, no le no na kitel, na kisittel un. Topa le nang le nang kikal bekah om hi tuate. Tua hi leh, a nambat linah seven day Sabbath. Ni sagih ni Sabbath a tang, Topa Jesu nih vei nang pai kik ding a lamente signboard suang linlen hiang. Nak hoih mate. Tua bang i muh tak ciang Adventist Home i khawng i muh tak ciangah, Allah, hihte pen ka mel theihte cing mah un thei ngei lo napi in. Hi lo hia? Kimaingap pah hi ve. Zong ki-it pah mah hi ve. Ahi hang kitangsapna om thei hi. Kitangsapna om thei hi. Tua munah bang, ei Seven Day kici lanlan inah, Seven Day hihna pen i nuntakna sungah i langkhiasak hiam? Seven Day na hihna na nuntakna sungah na tate adingin a kilang hiam? Innkuan sung mahmah zong Sabbath na tandan, na tate na nidang ciangin amau a goltak cianginah a tate a pattah kik nadinginah nang lampi hoihtak na sialsak hiam? Tua mah banginah tu le tu tawminah na hekna khempeuh ah, na nasepna ah, na vaksuk na vaktohna ah, na thugenna ah Seven Day Adventist na hihna Sabbath ahi mite tungah aksi bangin, ni bangin ah, khuavak bangin ah na tangsak hiam? Ahih kei leh tua khuavak pen nang na dal kha hiam? Tuni-in ah nang hong thei lo ka hih manin ah hong gen thei lo ka hi. Nang le nang kisittel in, inn pan kikhel dingin sawm kenla, tu mahmah in ah kikhelsa in ah inn a zuan dingin Topa in thupha hong pia hen. Na nu na pa zahtak in ci hi. Tuni-in ah nu le pa a zahtak naupangte i muh tak ciangin ah etlawm mahmah hi. Zong ithuai hi. A nute in hong pai o a cih tak ciang pai keukeu in ah, hua va pai inla, hua va laksak o ci-in ah pai vilvel in ah a lak takteh i lungsim hong daisak in ah nuam mahmah hi hang. Ei ta hi lo hi tua nangawn. Mate. Tua hi leh ei tate, ei tute in ah a nu a pate tua dan hong zahtak henla, hong bawl leh bang zahtak nuam ding, a nuam ding. Khut lam leng ka laihsa, i vekpi in lam ni mate. Nang nuam ding hi ve. Lai Siangtho in ah a nu a pa a dahsakte mate, a nu a pa a simmawhte pen khuamial sunga bangci, meivak kisumit tawh kibang hi. Khuamial sunga meivak kisumit lailai leh hih khawng a kiatsuk ding kul ta ding maw? Lampi kimu lo ding e. Tua ahih manin tuni-in nu le pa thumanna, nu le pa zahtakna pen thupi mahmah ahih manin ah, nu le pa a nei laite khempeuh adingin ah, tuni-in ah i Topa Jesu pen Topa hi ci-a a sang peuhmah in ah tua pen i nuntakna sungah khuavak banga i lahkhiat ding ahi hi. Hih pawi pen thupi ka sak mahmahna khat bang hiam cih leh registration va bawl ka hi ve. Ka va bawl tak ciangin ah room 8 ah hi ei siate no, ang ci-in ah room 8 ah va pai. Ka lupna ding uh pen kiphah zihziah, ko mi 20 dektak pha ve no, naupang teng tawh maw. En tua lai-ah lut, en tua leh pawlkhat ten, sia aw, hua lamah private room pawlkhat om ven. Ken dong khin, amau uhamte le naupang naunen neite ading, bangci dia reservation a kibawlsa hi, hong cih tak ciang, oh, tua pen thupi sa mahmah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ei sang a uzawte, uhamte bek hi lo maw, nang sanga a kum tamzaw ahih nak leh zahtakna piak ding thupi hi. Ei sangin ah a uham zaw, a thunei zawte tungah zahtakna i piak ding tuni-in ah inntek pawlpi in ah lam hong lak in ah i mit hong keuhsak ahih manin ah thupi sa mahmah hi. A banah en suk lai ni in ah, a tomin gen suk ning in, mi that kei in, mate. Tua tawh kisai bel i tel loh ding om kei, mate. Da a tampi tan sian piak kei ni. Khat veivei pen Sia Suan Mang pen sangkahpi hi in ah, amah pen heh thei lo e. Heh thei lo e, sa ci gawpgawp le hang za amah nuinui le le. Amah pen heh thei lo e, sa tun amah tawh gen ding ka hi ve. Khat veivei Sia Suan Mang pen a gamtat dan ken deih mel lo in ah, pa bel ci-in ah kul et pian ka hi ve. Kul et pian. Aman zong hong thei e. Hong thei giu, kikhawl lua ka hih ciang a. Hih ka lawm Ngaih Cin pen ah hong et dan man vet kei ci a, amah a khuak tai mahmah hi ciang maw. Hong et lian lam an thei e. Tua lai mun ah bang om hiam cih leh, ka kul et pian pen amah tua lungkim lo hi ta ka hi ve. Hi lo hiam mate? Amah theih loh kal ah ken amah a thatthat ka hi ve. Hi lo hia? Mi tungah i lungkim het lohna khat pen bel mi thahna hi, ci-in a Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungkim lohna khempeuh zong Jesu min tawh maisak ding hi hang. Mate, Jesu hangin ah lungkimna i ngah theih nadingin ah amah tawh kipawlkhawm a kalsuan ding kisam hi. Khatvei Pastor Threnga ko kiangah revival meeting bawl in ah, altar call hong sam ahi ve. Kei zong va pai zel. Kei le kei kia. Ang aman a mai-ah thungen nuam peuh ci-in a sap pen kei pai ngei lo e. Ang ni khat ni tak cianga kei a nung lampi-a na ding hua khawng khat ci ni maw, mi hong pai ngeingai ci ni. A hua khawng khat a dingin ah tua le mihonpi lak pan khat hong pai in ah ka nung pan beng kheuhkheuh in ah, "Sia aw, thungen ding," ci. A dam lo khawng om ahi tam maw? A tuam velvel thungetsak deih ahi tam maw ci. Va paikhia in ah hua a mai lamah khan neu pawlkhat nei kei aw, tua ka biakinn uah. Tua khan neu khat hong lutpih in ah, tua le, aw, tua sung ka tun tak cianga kuamah na om lo, mei mit lai. Mei a man vak tawm in ah, tua le kei ka lunghihmawh pian theih cianga, "Sia aw, midang hi kei, kei hi," ci. "Ka mawhna hong maisak in, thu ngetsak in," ci-in hong kap ahi ve. Hong kah tak ciang kei zong kap. Bang hang tua hong gen ka hiam cih leh, mihing lungtang sungah etsatna, muhdahna i neihna hangin ah mite kigensiana, hoih lohna kigengen hi. Mihingte in hoihna kicing kinei lo hi. Hoih lohna bekbek kinei a, kei zong ka hoih lohna tua ka om sung teng bekin zong a laisa a puan a lawng pen lenglang tawh, a puan a kho silsil tawh cih khawng nong muhna uh tampi tak om ding e. Ka laisa thu a gente zong a bangci laklak a le, hoih lohna tampi tak kinei hi. Ahi hang tuate i muh loh theih tak ciang bekin ah Topa Jesu dawn thei ding hi hang. Amen. Dena hong genpa pen nakpi takin ah ka lungdam hi. Topa in zong thupha pia in ah a masuan daupai mahmah hi ci-in ah ka mu hi. Tua hi a tuni-in ah tua dan a ummawh lopi a mi a thatthat hi khak ding mate a gen nuam hi hang. Numei pasal mawhna bawl kei in mate, na lungsim sungah mawhnopna lungsim na neih leh numei pasal mawhna bawl na hi hi. A dang gen nawn kei ni. I theihsa ahih manin ah guta lo ding ci mate. Guktak lohna themcik khat gen nuam lai ing. Guktak pen i theih tangah a guta zong ki-om om zel e maw? I theih lohsa zong kigu hi. Kei pastor ka hih khit ciang guta ka hi ve. Nong um hia? Hih tengah siate zong a om kha tam thei keng, Sia Lian Pau te pawl, Sia Mang te pawl. Ka pawl ding man ning. Maya khawng na pai ngei uh hia? Maya ah singgah na lei uh ding uh ciang, grape na lei ding uh ciang, a ciam kua teng khut lam sin uh a le. A ciam kha, a ciam kha zenzen. Sia Lian Pau. Tua pen ciam ding cih lai kigelh lo ahih manin a guta. A nengneng gen leng guktakna tampi tak om hi. Tua mah bangin sawma khat a kipan, sawma khat offering sumpite. Tu-in ah sawma khat citak mahmah ci hi hang, Seventh Day Adventist te. Ahi mah na. Khut lam sin uh a, Seventh Day Adventist te citak mahmah ci a thauhkhan teng khut lam sin uh a. Kei zong thukim kai ve, lungdam ei. Ahi hang, offering ah kicitak lo hi. Sawma khat, 100 na khiat leh, offering ah 50 na khiat ding hi. Bang hiam cih leh, bang hiam cih leh, sawma khat i second tithe ci ni maw, offering 50 bek hi kei, 90 na khiat ding. Ang tua a langkhat pen tungsiah pai dingin a langkhat pen local church om ding hi. Tua hi leh i pawlpite'n pen ka biakinn lam nading ka lei, hei, tua teng, tua teng cih kul lo ding hi. Tua hi manin ah offering ah kicitak nai lo cih pen phawk ni, tua ang gen pak ni ngei tua ciang. Tua lo, na veng na pamte langkhat ah a man lo teci pang, tuate khong zong om kha kei ni mate, siang lel ni. A i theih loh kal ah om kha zong om kha inteh, tuate adingin a thu ngen ni. I cih theih nang om tuan lo pi e mate, thu ngenin i ki-ap ding bek om hi. Deihgawh lo ding, a deihgawh simsim zong tampi tak om lel ni e mate. mi zi khawng en guauguau cih khawng zong om thei maw. Ahi hangin ah tua bel ei sung om ken cia. Mi pasal khawng zong en guauguau zong om thei mate, kei khawng nong en guauguau leh. Bangbang hi ta leh tuni in ah hih teng khempeuh pen i gen nopna in bang hiam cih leh Jesu Gumpa le Topa i sanna pen hih teng a kigawm khit tak ciangin ah a picing pan hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. A tawpna tangthu tomno khat gen ning. Topa Jesu i dawn theih nadingin le hih thukhenna mai-ah i din tak ciangin ah eite adingin ah khamuanna bang hiam cih i phawk nadingin ah, den ah i gen teng khempeuh i zuih manin ah khamuanna, thukhenna mai-ah hangsan tak i din ngam nading hi a. Tua tawh kisai in ah gentehna tomno khat. Ni khat ni tak ciangin ah khangno khat, kei Michigan a om ka hih manin ah Michigan Lake ah ci pah ni maw. Michigan Lake ah tui pek hi ci. Tua tui a pek tak ciangin amah pen ama i thahat tan ding kithei lopi in ah gamlapi tak pai in ah tui kia. Tua leh a gei pan mi khat in ah muai tak tam deih tak a va pai in ah honkhia hi ci hi ve. Amah a hotkhiat takte hih tui kiapa pen khua phawk nawn lo, a gil sungah tui dim ta, ahi hang a nuntakna om lai. Tua a honkhia pa in ah zato ah va puak in ah zato va lum hi. Zato panin ah a dam tak ciangin ah kei bang piang ka hiam ci-in ah kankan in ah, tua hi leh tua bang a piang ka hih leh kei hih teng kuan puak a, ka bill teng kuan piaksak a ci-in ah a kankan tak ciangin ah tua bill a piaksak pa pen thei hi ci. A theih tak ciangin ah a phone number te tawh hopih in ah, address zong nei in ah hopih in ah, aw lungdam mahmah ei, kei ka nuntakna nong hotkhiat manin ah tun kei mi nungta hing, nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah lungdam ko hi. Ahi zong hih tangvalpa pen a nuntakna kihonkhia, a lawm a gualte tawh kikhawl nuamsa, a lawm a gualte mihoih lo tawh kikhawl kha ahih manin ah nitak khat a lawmte tawh a kikholhna panin ah mi khat in tem tawh kitotna khat a om tak ciang tem tawh dawt sawm hi. Tua takte amah pen hih lampi dunga a vak dinmun hong suah takte aman pen thau khat nei hi tuak hi. Tua tak ciang aman pen a thau lakhia in ah tua pa pen kaplum lian. A kaplup khit tak ciangin amah pen mi that suak ahih manin ah thong kikhia. Thong a khiat uh tak ciangin ah a hun hong tung ta in ah thukhenna zum mai-ah hong ding ta hi. Thukhenna zumah a din tak ciangin ah thukhen ding pa hiah om in ah, thukhenna thuak ding pa hua lai om in, a sitni pa hiah om in, hih tengah mattan ten ding pa, laikhen ding pa ci ni maw, tua bang dan in ah om hi. Tua tak ciangin ah a thute kisit ding hi ta ahih manin mite in ah dai dide in ah dai khipkhep in ngai uh hi. A thu a la teng kigen, sitni pan zong hih pa pen tua bang kha hi a kipan ama lamah pang kei. Ahi zongin ah amah pen mi that hi mawk ahih manin ah a tawpna thukhenna pen bang hiam cih leh mi that pa kithat ding hi. Si ding hi ta hi ve. Ahi hangah aman a lungsim sungah bang om hiam cih leh a thukhen pa pen ahih takteh hua Michigan Lake sungah kiat lai-ah a honkhia pa hi ve. Mite ciah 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 ta. Amah a guak om lai. Thukhen pa tawh, thukhen pa kiangah bang ci hiam cih leh, Sia aw, ka nuntakna khatvei nong honkhia khin hi. Tu-in ah ka mawhna hangin ah thu nong khen a, ahi hangin ah kei tun a si ding hi ta ing. Hong honkhia zo nawn lo ding na hiam ci-in ah dong hi. Ahi zongin ah tua lai munah upadi a in ah amah pen hotkhiat theih ding om nawn lo hi. Hih mun sanah bang gen nuam hiam cih leh, ni tawp ni tak ciangin nang le kei in ah thukhenna zumah i tun tak ciang, Topa mai thukhenna ah i om i din tak ciangin ah i Topa Jesu pen hun khat lai-in ah mawhna pan ah hong tankhia pa hi a, ahi zongin ah ni tawm ni tak ciangin ah amah pen mah eite mawh hi, khial hi, ahi zongin suakta ding hi, amah pen mi siangtho hi ci-a thu hong khen ding pa pen tua hong honkhia pa Jesu hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite mawhna pan hong honkhia pa Jesu in ah thukhenna mai-ah, thukhenna tokhom tung panin ah eite thu hong khen tak ciang, mawhnei mi aw, sihna lam zuan in hong cihte i hi ding hiam? Ahih kei leh ka midik, mi siangtho, diktanna puan tawh kong tuam a, hotkhiatna ngahpa ci-in ah eite suahtakna dingin ah thukhenpa dingin ah i teel ding hiam? Tuni-in ah nangmah in ah na khensat ding tu laitak ahi hi. I Topa Pasian in ah tua thukhenna sungah tawntung nuntakna lamah a zuan ding a, thukhenna ah a kihel dingin ah mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. Amen. Mai sante ta tai. Tuni kei a tung nunung pen tu mahmah hong tung hi-in ah, no mai-ah hun khat ngah ka hih manin ah nuam mahmah ing. In ah hong pai khempeuh i melte zong hoih thei. Naupang teng taikhia khin in ah, ei nupi papi teng cian lai i hi hangin ah kong etteh dim phingpheng lai manin ah thang a huaisa mahmah ing. Ko a khuan ngah lo in ah, a khuan hau lo in, tuni a khuan lai in ah, zingsang tungah tai cih takah kong tai uh leh, hih teng hong tung liamliam sam, Topa hehpihna tawh, no teng tawh kimu in, tu-in ah i an nek hun ding 12 le minit 15 a kici hi in ah, minit 5 pai khin, minit 7 bang pai khin ta in ah. Ken kam khat hong gen ning ei, kei ka thunget ma in ah, kei an nek thunget ngah kha ka ciang in ah, ei teng vak nadingin ah, i kikhop theih nadingin ah, Topa Kha Siangtho i dawl theih nadingin ah, inntekte in ah sum tampi bei in ah, na hanciam in thatang tampi na bei in ah, an le tui inntek sik pen baih dek lo maw, i theihsa hi. Tua manin ah, a kuamah peuh in ah inntekte a ding zong thu ngetsak in, tua khit teh den in ah NAD makaite kiangah zong kei lunghimawh in gen kawikawi e. In ah inntek pawlpi in ah hih zahta sum bei ding ahih teh ka dot a leh 6000 vai in kikawm hi ci ahi ve, hih huang pen maw. Tua hi in ah an nek tui dawnte ahih leh bel tawmtawmte kihuh zong ci ni. In, tua ahih manin ah, a kuamah peuh in ah ka dot teh zan in zong sum kidong khin ci. In, den ka dot leh tua pen NAD kipuak ding hi ci lailai. In, pawlpi ah sawm a khat i conference puak pahpah, inn a khempeuh conference puak, amau lah hong huhsuk nawn lo ci vive hi in ah. Tu in ah sum i dot leh zong inntek ah zong ciansak nei in ah, inntekte bei teng zong, hih ding cih khat makaite in ah hong gel le uh cin hoih dingin kei bang um kai ve, ken hong hanthawn nuam ing. In ah, tua pen kei lungsim hi e maw. In ah, i pawi bei ma in ah, inntekte a ding a tuam vilvel in ah, i neih sunsun tawmtek piak lai cih khat maw, ahi zongin, na na hih sa uh a, ahi zongin, khat peuhpeuh hi in cin, tua khat ka lunghimawh mawkmawk e. Tua ahih manin ah hih zah a zin do nadinga, hih bang zihziah nuamtaka kikhop theih nading amau na vaihawm in, tun an le tui hong vak lai ding. Kei bang tuithawl khat dawn ta, an bel ni nai lo. Inah, tua hinah, inntekten bangzah ta in na na bei ding i thei lo ahih maninah, en zong i huh theih lam paninah, i huh theih nadinginah, mailamah bangci kalsuan ding cih ahi zong no makaiten hong theisiam un cih tua ken a cian hong pia nuam ing ei. Ai le tunah, an nek hun hi ta i cianah, kei tawh kunkhawm inah, thungetna kiapna nei ni. Topa, na tungah lungdam ung. Na tate kum khat khit kum khat, NAD point nong man nong vaihawmpih a, tu hun laitakinah hiah, Indianapolis ah, pawlpi mite ahi thei teng sak le khang paninah kikaikhawm inah, gamlapi pek panin vanleng tawh zongin, mawtaw tawh zonginah, tai tampi tuanginah, ka kikaihkhopna uh ah nangman nong ompih a, tuni ciang dong buaina haksatnate om loin nuamtakinah hih lai manah, nong kikhopsak manin nuamin na hehpihna kong phat masa uh hi. Inntekte thusiamna tawh amau hong piakkhiat ding, tun zong an le tuite ne dingin zong ka kipan ding uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, a ne dawn na tate khempeuh adingin cidamna, thahatna le khalam cidamna ahih nadingin thupha hong piaksak in. Hong piakhia inntekte a supabainate uh ko bangmah huh thei lo hi ung. Nong hehpihna tawh vantung thupha, leitung thuphate hong buahsak inla, amau zong mailam hunah a sepan bawlnate uh a lawhcin daupainate hong piaksakin, cidam thahatinah khansauin, a pawlpi in, khangto semsem a, khuavak bangin tangkhia, mi tampi a huh zo, a vak zo den a suah theih nadingin, kha an ahi zongin, leitung an ahi zongin a pia zo den dingin inntekte thupha hong piaksak in. Tuni-a kote piak theih loh vantung thupha, leitung thupha, inntekte ahi zongin a ne a dawn na tate khempeuh adingin thupha nong hihsak ding utin, ka hun sung khempeuh uh nong makaih ding, ka neih lai hun khempeuhte uh zong nong makaih lai ding utin, ka Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw.